canción me pone la piel de gallina y me puso la piel de gallina en Nassau cuando Antonio me la hizo escuchar. Ya la había escuchado muchas veces, pero Luciano, grande, grandísimo, ¿cómo lo vamos a extrañar? Uno de los grandes hombres de nuestro tiempo, le da a la canción una otra dimensión eterna, ¿no? Y Liza Minnelli hace el dúo perfecto. Genial, genial. Vamos a la publicidad y seguimos en este programa de espíritu festivo, celebrando el año que termina y olvidándonos de las miserias de la política y escuchando las canciones que más nos han emocionado este año o que más me han emocionado a mí. No sé si debería hablar en plural. Vamos a escuchar, por ejemplo, a Carla Bruni, cuando era más italiana que francesa, aunque cantando en inglés, y a Mika, que es como el Freddie Mercury de nuestro tiempo, y a Andresito Calamaro, y al alucinante Chris Martin de Coldplay. Ya volvemos. Estamos presentando Bailey por NTN. Nuevo Pocket Mail de Comcel es para cosas importantes. Y para ti es importante. Miren ese 8 que está entrando. Que va, 9.5, yo me caso. Esta Navidad activa Pocket Mail de Comcel por tan solo 47.999 pesos mensuales en cualquier BlackBerry. Tendrás Messenger y mail ilimitados, además de mensajes y minutos. Aprovecha el BlackBerry Curve 8520 por un precio increíble. Por eso, yo soy Comcel. Cada entrevista, cada especial, cada noticia y cada minuto de transmisión de NTN 24 en el 2010 serán el mejor motor de esperanza de tus sueños y proyectos. NTN 24 te desea un feliz año nuevo lleno de alegría y prosperidad las 24 horas sin parar. NTN 24 continúa con Bailey. Bienvenidos de vuelta al programa. Esta es una noche musical, es una noche festiva y yo descubrí a Carla Bruni o me enamoré de ella o me enamoré de su música antes de que Carla se enamorase de Sarkozy. Y cuando Carla era más italiana que francesa, ahora es más francesa que italiana, es la primera dama de Francia. Y cuando Carla creo que el magnate de Turín, señor Bruni, era su padre, que no era, porque su padre era un otro señor que vivía en Brasil y al que ella después fue a visitar. Carla Bruni era solamente una cantante, pero no cualquier cantante, y por eso Sarkozy se rindió ante ella. Y Carla, políglota, cantaba en italiano, como en francés, como en inglés, y yo me quedé deslumbrado por la suavidad de su voz y al mismo tiempo la profundidad de sus canciones. En esta canción que canta en inglés, These Dancing Days Are Gone, Carla Bruni canta y al mismo tiempo nos embruja, hace un acto de hipnosis. Sing into your ear. Those dancing days are come for the silk and satin care. Crouch upon a stone, wrapping that foul body up in a swaddle of rag. I carry the sun in golden cup, the moon in silver bag. I carry the sun in golden cup, the moon in silver bag. One other reason may that must good pleasure you. The children that he gave, some were sleeping like a top. And the moon of a flag, I carry the sun in golden cup. The moon in silver bag, I carry the sun in golden cup. The moon in silver bag. Singing to your
that silk and satin gear. Man may put pretence away or leans upon a stick. Sing and sing until he drowned. While a tomato haggard carried the sun in a golden can. The moon in a silver bag, I carried the sun in a golden can. The moon in a silver bag, yeah. Efecto, como dice Carla, esos días en que bailábamos ya se fueron. A Sarkozy se le puede reprochar tal o cual idea política, pero su buen gusto con las mujeres es irreprochable, ¿no? Carla Bruni es una de las mujeres más fascinantes de nuestro tiempo. A Mika lo conocí gracias a mis hijas. Estábamos en Buenos Aires de vacaciones, era verano. Habíamos alquilado una casa en San Isidro. Y mis hijas compraron el disco de Mika. Yo no sabía quién era Mika. Mika, con K, M-I-K-A. Y me enteré de que era un muchachito virtuoso. La reencarnación parecería de Freddie Mercury. Nació en Beirut, creció en Beirut hasta los 5 o 6 años, hijo de libaneses. Luego lo llevaron a París. Fue adolescente en París y luego terminó el colegio y se hizo hombre en Londres, donde vive. De modo que es también una criatura artística de nuestro tiempo, culturas promiscuas y entremezcladas, distintas lenguas. Y Mika canta, entre las muchas canciones de él que me emocionan, esta que es particularmente enternecedora, que se llama Billy Brown, que es la historia de Billy Brown, que es un joven que tiene todo calculado y bien planeado, que se casa con mujer y que quiere ser respetable y honorable, pero que, pequeño accidente, se enamora de otro hombre y no sabe cómo hacer para que las olas del amor no se lo traguen y no lo ahoguen. Billy Brown, I had to know to marry life. A ticket to Dark Island and the cautionary wife. Oh, God, it was all girl and according to the plan. Then Billy Brown fell in love with another man. He met his lover almost every single day, making excuses for his dirty holiday. On some religion that he said Billy found. Yeah.